Sıkı evlat yetiştirmişsiniz. Bize iyi gelen demek size sıkı geliyor evladım. Senin gibi bir adamın oğlu nereden girmiş bu pis işlere anlamadım ya. Bize temiz gelen demek size pis geliyor evladım. Benim dedem de hocaydı. Ben yetişmedim o zamanlara. O yüzden bildiğim tek namaz cenaze namazı. Senin de namazını inşallah kılan olur. Dua mı ettin beddua mı? Anlayamadım muhterem. Bize göre dua, sana göre beddua. Bir şeyler yer miyiz? Yersiniz. Niye yemeyesiniz? Neymiş çözümün? Ayağının altına geleni ezmek. Nemrud'u da öldüren bir sinek. Onu ne yapmak lazım?